Oke, sebelum menonton jangan lupa tekan like, subscribe, dan komen. Subscribe ke. Oke, lanjut, mantap. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Rasul Muhammad Vlog. Untuk hari ini ya, terakhir kita di bangunan ini. Jadi saya keluar, kerja sudah habis. Kita akan menuju mesin, akan masuk store dulu. Oke, truk sudah menunggu di dalam. Oke, kita ke truk dulu, bos. On the way, side baru. Dadah. Ya buat kita macam orang baru. Oh. Oke. Kaki naik. Hah? Tak lama dari dulu abang kita bagi turun sini kan, abang bawa ni mesin. Tak repair. Dia cakap ini masih start dulu lah. Oh.
Selamat tinggal jalan kebun.